Oogqirha abaphanda izifo ezahlukeneyo kunye neenzululwazi zilumkise urhulumente weli ukuba angayiphelisi ngesiquphe inkqubo yokumiswa ngxi kweentshkumo kweli kuba oku kungabaneziphumo ezimbi kwimpilo yabemi beli. Amakhulu eengcali kwezempilo zibambe iseshoni zisebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla nomphathiswa wezempilo umnumzana Zweli Mkhize phezolo eThekwini, nalapho bezicebisa urhulumente ngezinye iindlela zokuqubisana nale ntsholongwane yecorona. Ukuzokuthi ga ngoku ngabantu abangama-27 abaswelekileyo kweli ngenxa yale ntsholongwane. Iinkcukacha-manani zibonakalisa ukuhla kwenani labantu abasuleleke yintsholongwane yecorona kweli. Iingcali zithi oku kubangele ukukhawuleza urhulumente ukumilisela inkqubo yokumiswa ngxi kweentshkumo kweli. Ezi nkcukacha-manani ziphinde zabonakalisa ukuba liye lehla inani labantu abasulelekayo yile ntsholongwane yecorona susela oko urhulumente waqala ukumilisela inkqubo yokumiswa ngxi kweentshkumo kweli. Kodwa ezi ngcali zithi oku akuthethi ukuba abemi beli norhulumente mabalale emqokozweni. We cannot escape this epidemic. Not unless South Africa has some special protective factor. Let's call it a mojo. We have some mojo that protects us that's not present anywhere else in the world. Our population is at high risk because all of us have no immunity against this virus. So why is it that it's so inevitable? Well, there are several reasons. One is that this virus, when you acquire the virus, let's say you get infected with the virus today, we expect that for the first 3 or so days in the incubation period, you will not transmit this virus. But thereafter, from day 4, day 5, up to the first 7 to 10 days, you are now infectious. You are infectious before you have symptoms. So you don't even know you have this virus and you are in a position to transmit it. How do you fight something that you don't even know you have? And that's been our one challenge. Unjingalwazi Karim uphinde walumkisa urhulumente ukuba angayiphelisi ngesiquphe le nkqubo yokumiswa ngxi kweentshkumo kweli. We know that if we end the lockdown and we end it abruptly, we may run the risk of undoing all of the effort and the benefit we've achieved. Because then we'll be putting high-risk and low-risk people together, traveling in the same buses, taxis, trains. We have to do something about that. We have to avoid that situation. And so we need to think about and plan for a systematic easing of the lockdown. Urhulumente uphinde wabongoza abemi beli ukuba basebenzisane ukulwa le ntsholongwane. The nature of the campaign we're dealing with relies very much on community participation. It also relies too much on the factual information being shared so that we can continuously exchange. And we also need to focus on trying to use science and avoid fake news to guide our actions. I think the points that have been raised, in particular, the question of the protection of health workers remains paramount. Ngabemi beli abangapha kwe-400,000 abasele behloliwe, abayi-2,272 bafunyenwe benale ntsholongwane. Kuzothi ga ngoku ngabantu abangama-27 abaswelekileyo kweli ngenxa yale ntsholongwane.